Les immondes. L'idole, sonné du trou du cul. Obscur et froncé comme un œillet violet, il respire, humblement tapi parmi la mousse humide encore d'amour qui suit la fuite douce des fesses blanches jusqu'au cœur de son ourlet. Des filaments pareils à des larmes de lait ont pleuré sous le vent cruel qui les repousse, à travers de petits caillots de marne rousse pour s'aller perdre où la pente les appelait. Mon rêve s'aboucha souvent à sa ventouse, mon âme, du coït matériel jalouse, en fit son larmier fauve et son nid de sanglots. C'est l'olive pâmée et la flûte câline, c'est le tube où descend la céleste praline, chanaan féminin dans les moiteurs enclos. Albert Merat, P.V.A.R. Nos fesses ne sont pas les leurs. Souvent j'ai vu des gens déboutonnés derrière quelques haies. Et, dans ces bains sans gêne où l'enfance s'égait, j'observais le plan et l'effet de notre cul. Plus ferme, blême en bien des cas, il est pourvu de méplats évidents que tapisse la clé des poils. Pour elle, c'est seulement dans l'arrêt charmante que fleurit le long satin touffu, une ingéniosité touchante et merveilleuse, comme l'on ne voit qu'aux anges des saints tableaux, imite la joue où le sourire se creuse. Oh, de même être nu, chercher joie et repos, le front tourné vers sa portion glorieuse, et libres tous les deux, murmurer des sanglots. Les anciens animaux saillissaient, même en course, avec des glands bardés de sang et d'excréments. Nos pères étalaient leurs membres fièrement par le pli de la gaine et le grain de la bourse. Au Moyen-Âge, pour la femelle, ange ou pource, il fallait un gaillard de solide gréement. Même un Kléber, d'après la culotte qui ment peut-être un peu, n'a pas dû manquer de ressources. D'ailleurs, l'homme au plus fier mammifère est égal. L'énormité de leurs membres à tort nous étonne. Mais une heure stérile a sonné. Le cheval et le bœuf ont bridé leurs ardeurs, et personne n'osera plus dresser son orgueil génital dans les bosquets où grouille une enfance bouffonne.